Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai chini post matric scholarship ni somporke bigyapti. Friends song, jara tabuk phano post matric scholarship manya kho, rang habya kho. Nini baireo porinai hindi, rajyo o porinai hindi, nini B.Ed class khainai hindi, medical porinai hindi, joto scholarship habyarokni bagwi, post matric ni bagwi. Friends song, kaisa notice nongkhorkha. Friends song, norok baksa college, jani ja college rogo rwkhwna rang habya hwnwi nai. Aboni pore bo tabuk norok obo kaham khe naidi friends song, tai nongni joto bayap rokno norok jotono share khaidi friends song, haiya khe saimang glak. Naidi friends song, nwng college o joma rwphano obo khaina nangnai, je o jaga rwmani bo, je apply khaimani pore scholarship o je sikha borso o state level verification wngmani pore phano rang habya kho. Aboni bagwi bank account somporke kisu toitho bul tongmani bagwi o rang habya. Aboni bagwi abo thik khainani bagwi 15 July jora date ri rwjakha, ekbar sujug hinwi sao friends song. Aboni bagwi omo hai satro rokno, jara bumung gwnang satro rokno SMS khlai bo rohorkha hinwi sao. Tai borokni bumungni list bo welfare ni o website o list ri rwkha friends song. Hinkhe norok obono thik khlai di, thik khlainai jate rang mannai jat. Hinkhe nongni je a list o tamoni bagwi rang habya abo pura swi rwkha friends song. Hinkhe a list ang video ni description o link ri rwnai. A list naidi bomtwi khe nukjaknai. Ike yang nai naidi, puila fetch the renewal oro bwskango swijak phainai, arpore district ba state, district swijak phainai, arpore application ID, arpore name, arpore name of institute, institute swijak phainai, arpore course name, tamo BA da, Bachelor of Arts na, class 12 da, 11 da, na medical da, bebak oro swijak phainai na, tamo training da khlai tong amo phainai. Friends song, yango remarks naidi, tamoni bagwi habya, iko naidi PMS validation fail, mane rang damani fail wngo amtwi ta, ba account by name mismatch with applicant, nini account bai miliya bumung hwnwi sao, ba nini reject bank invalid number abo hai rok sao baksa, baksa kebo friends song, nini Aadhaar number bai bank account link wngjak ya abo hai rok sao. Hinkhe nini o remarks o nai norok kaham khe buji nadi, tamoni karonwi nini bumung list nai nadi, tamoni karonwi nini rang habya, hinkhe bank account rok jodi link wngya hinkhe thik khaidi, hinkhe tai norokni je application renewal khe renewal, fresh khe fresh, thangwi nai login khlainai nongni je login ID bisingo habwi tamo status tong abo kaisa check khlainai norok thik khaidi, aswkno teisa jotono haino hambai.